فيا أيها الذين اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال أيضا قال في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. معاشر المسlimin rahimakumullah. Pada hari yang mulia ini, khatib menyeru kepada jemaah sekalian untuk senantiasa menjaga dan meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan semaksimal mungkin. Yakni takwa dalam artian menjauhi segala larangan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjalankan perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan takwa kita akan diberi solusi oleh Allah Subhanahu wa taala setiap problematika kehidupan yang kita alami ini. Dan juga akan ada rezeki melimpah yang datang kepada kita tanpa kita sadari. Bulan ini adalah bulan Rabiul Awal, bulan yang dimana penutup para nabi dan rasul dilahirkan ke dunia ini. Beliaulah baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi akhir zaman. Tidak ada lagi nabi-nabi setelahnya. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di bulan Rabiul Awal ini marilah kita untuk perbanyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena telah mengutus seorang nabi yang menjadi suri tauladan yang mulia. Nabi diutus di muka bumi ini tidak lain adalah sebagai rahmat bagi seluruh alam semesta. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Anbiya ayat 107, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yang artinya, dan tiadalah kami mengutus kamu melainkan untuk menjadi rahmat bagi semesta alam. Imam Al-Baghawi dalam kitab tafsirnya menyebutkan sebab disebutnya pengutusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmat dan kasih sayang bagi seluruh alam ialah karena diutusnya Nabi ke seluruh dunia dan di muka bumi ini menjadi sumber kebahagiaan dan kebaikan bagi kehidupan mereka di dunia maupun di akhirat. Imam Ibnu Abbas menyebutkan dalam tafsirnya, siapa yang menerima ajaran kasih sayang yang dibawa Nabi dan mensyukurinya, maka ia akan bahagia hidupnya. Sebaliknya, barang siapa yang menolak dan menentangnya, maka merugilah hidupnya. Kasih sayang yang ditebarkan oleh Rasulullah SAW bukan hanya ucapan semata, akan tetapi dalam hidup keseharian beliau mempraktikkan dan mengimplementasikan dengan nyata. Kasih sayang ini bentuknya universal pada seluruh makhluk ciptaan Tuhan. Bahkan kepada orang musyrik pun Nabi Muhammad SAW berlaku santun dan mengasihi. Tidaklah kita mengingat bagaimana dahulu Nabi Muhammad SAW ketika hijrah ke Taif untuk menghindari permusuhan dari kaumnya, namun ternyata di sana malah mendapat perlakuan yang kasar dan permusuhan yang lebih parah hingga Nabi dilempari batu. Kala itu malaikat penjaga gunung menawarkan kepada Nabi, apabila ia diperbolehkan, maka ia akan membenturkan gunung tersebut di kota Taif, sehingga orang yang tinggal di sana akan wafat semuanya. Akan tetapi
sikap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi berucap, andai mereka saat ini tidak menerima Islam, semoga anak cucu mereka adalah orang yang menyembahmu ya Allah. Sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang tidak tahu. Dikisahkan dalam hadis riwayat sahih, hadis Muslim, pada suatu hari datang seorang sahabat berkata kepada Nabi, wahai Nabi, doakanlah keburukan atau laknat bagi orang-orang musyrik. Kemudian Nabi menjawab, sungguh aku tidaklah diutus sebagai seorang pelaknat, akan tetapi aku diutus sebagai rahmat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, di mana sifat mulia Rasulullah SAW yang perlu kita tauladani adalah sifat pemaafnya. Ingatlah kisah ketika Nabi Muhammad SAW perang Uhud bersama kaum muslimin. Kala itu pamannya Hamzah bin Abdul Muttalib ikut berperang juga. Di tengah perperangan, pamannya terbunuh oleh Wahsy, seorang budak berkulit hitam. Wahsy tidak hanya membunuhnya dengan menghunuskan pedang, akan tetapi mencabik-cabik isi perutnya juga. Hal ini membuat Nabi Muhammad SAW sangat sedih, sakit hati dan marah. Bayangkan, paman yang begitu dicintainya wafat dengan cara mengenaskan seperti itu. Akan tetapi ketika Wahsy menyatakan dirinya di hadapan Nabi Muhammad SAW untuk masuk Islam, Nabi pun memaafkannya. Meski beliau tidak mau melihat wajah Wahsy lagi ketika akan terus mengingatkannya kepada peristiwa terbunuhnya pamannya. Jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mengenai sifat pemaaf, sungguh Allah telah berfirman di dalam surah Al-A'raf ayat 199, yang artinya, jadilah engkau pemaaf dan suruhlah orang yang mengerjakan amal ma'ruf, serta berpalinglah daripada orang-orang yang bodoh. Apabila kita menjadi pribadi yang memiliki sifat pemaaf, maka dapat kita rasakan lingkungan sosial di tengah-tengah masyarakat menjadi damai. Tidak ada dendam yang terjadi di antara manusia. Itulah kasih sayang yang dicontohkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga di bulan Rabiul Awal ini kita dapat meladani sifat dan akhlak mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana dalam menyentuhkan dan menerapkan akhlak terdapat kemaslahatan yang akan kita hadapi baik di dunia maupun di akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da, amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الحال. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واشكروا الله على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقيم الصلاة.